I wneud 12 rôl, bydd angen 500 gram o fflwr bara, 50 gram o siwgr, 12 gram o halen, 10 gram o ddim sych, 7 gram o hadau ffenol, 3 gram o chili sych wedi dorri'n fan, a 5 wy. Cymysgwch y cyfan ar gyflymder isel cyn ychwanegu tamed bach o lath twyn. Yna, mae'n amser i ychwanegu 250 gram o fenyn. Rhowch e mewn darn wrth ddarn, yn hytrach na roi'r cyfan mewn ar unwaith. Mae hyn yn sicrhau bod y menyn yn cael ei gymysgu drwy'r toes i gyd. Dyw hwn ddim yn fara i fwyta bob dydd gan bod shwt gymaint o fenyn ynddo fe. Dwi wastad yn defnyddio cymysgwr trydan i gymysgu toes brioche. Mae tymheredd eich dwylo yn dueddol o doddi'r menyn a gwneud annibendod o'r toes. Ar ôl ei gymysgu'n dda, mewn ag e roi'r gell dros nos. Erbyn y bore wedyn, bydd y toes wedi dyblu mewn seis. Mae shwt gymaint o menyn yn hwn. Dwi'n bod yn gweithio'n eitha cloi efo fe. Felly mae'r tin yn barod, dwi'n rhoi bach o fflwr lawr gyntaf, a just trian un siw bod e ddim yn toddi gormod wrth bych chi'n gweithio. So digon o fflwr lawr. Chydig ar eich dwylo. Mae'n wastad yn moment neis. Torri trwyddo'r cling ffilm. A mae'r arogl, chi'n rogli'r birym. Beth sy'n neis efo bara pan mae fe'n profi'n hirach na just awr. Mae fe just wedi cael lot fwy amser i ddatblygu. Mae'n rogli'n anhygoel. Felly, nawr. A mae fe'n mynd i bod yn eitha sticky. Ond mae fe hefyd bod e mor rich, mae fe mor moethus, a fydd e just yn blasu'n anhygoel. Felly, chi'n gweld y strwythyr, y birym, fatha we, pre-cop. Chydig bach y fflwr. A dwi jyst mynd i rolio fe drosodd mewn i selsig hir. Fel yna. A dwi'n mynd i torri allan nawr 12 darn. Dwi'n mynd i marcio gyntaf hanner ffordd, sef tua fyna. A wedyn unwaith eto dwi'n mynd i marcio hanner ffordd ar ochr yna, a fyna. A nawr, dyn ni angen 6 ochr hyn a 6 ochr yna. Felly, gyn ni wneud 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Lovely. 1. Dim ots os bod rai yn fwy o seis na'r lleill. Mae dy fi brawd sy'n hoffi bwyd, mae'r gŵr yn hoffi bwyd, maen nhw wastad mynd i dewis yr olyn mwy o seis sydd yn y batch. Mae rai llai o seis yn y siwtio'r plant. Hefyd, os ydych chi'n cael un llai o seis, chi'n cael 2. So mae'n peth dda. Right, dyma sut ydych chi'n rolio. Un llaw, a be dwi'n neud, dwi jyst yn cadw fe yn yr un siap, a jyst yn troi llaw, a dynyddio'r bwrdd. A mynd ffrithiant rhwng y bwrdd a'r toes yn helpu fe creu y siap iawn i chi. So digon hawdd, ac eto, dych chi ddim yn trinau gormod. Dyna un, mlaen i'r nesaf. Dim ots os bydd ddim cweit yn berffaith, hwnna'n profi taw chi sydd wedi gwneud nhw wedyn, a ddim wedi prynu nhw ar siop. Ar ôl siapo rolls, gadewch iddyn nhw brofi am hanner awr o dan liain llestri. Wy o hyd yn rhoi tamed bach o wy ar ben brioche i roi sglein iddyn nhw. Ar ôl hanner awr yn y ffwrn, bydden nhw'n barod i'w bwyta.